Et au fond de mon cœur, mo remersie tou bann kamarad, bann abitan nimero 12, ki finn aport zot soutien e avek zot led, zot resi met enn depite travayis dan parlman. Mo remersie zot. Zordi, 5 an apre, mo'nn retourn devan zot, bann kamarad, e mo demann zot, fer mwa konfians. Fer mwa konfians e mo kone, avek zot soutien, avek zot lapwi, 3-0 bare dan nimero 12. Avan mo kontigne, mo salie dan lasistans kamarad Youssouf Mohamed ki prezan. Eski bann kamarad dan nimero 12 pou dakor avek mwa ki depi 5 an, depi 2015, lindistri skandal finn grosi dan Moris? Eski zot dakor ki lindistri skandal finn grosi dan Moris? Eski zot dakor ki depi 2015, nou salie nou kamarad Arvin Boolell. Eski zot dakor ki depi 2015, lindistri koripsion finn grosi dan Moris? Lindistri koripsion finn grosi dan Moris. Eski zot dakor ki depi 2015, dan ou vilaz, dan nimero 12, pa finn ena okenn devlopman? Eski ou dakor ki depi 2015, Bobby Hurreeram finn les zot tonbe? Eski zot dakor ki Kwink finn kit Curepipe, finn sove, finn vinn dan Mahebourg? Alor, eski zot dakor ki nou bizin marye pike ansam, nou liber nou vilaz? Eski nou bizin marye pike ansam, nou liber nou pei? Eski zot dakor ki le 7 novam, lame dan lame nou marse, nou al vot Blok, nou liber nou pei? Bann kamarad, nou ena parmi nou enn zenn kandida. Navin Ramgoolam ti promet a lapopilasion ki parmi bann lalis de bann kandida, pou ena enn melanz de bann personn experyanse e de bann zenn. Navin Ramgoolam, nou lider, inn tenir so promes. E dan nimero 12, nou ena enn kamarad zenn, Avinash Bissessar, avoka de karyer, enn bon garson ki finn travay lasirkonskripsion. E mo pou demann bann kamarad, nou aplodi kamarad Avinash Bissessar. Nimero 12, zot la mem? Nimero 12, le 7, ki nou bizin fer? Nou bizin amenn enn, de, trwa. Mo bann finn gagn le Dokter Navin Ramgoolam, ansam avek Xavier-Luc Duval, finn fer mwa konfians. Antan ki enn zenn, letan li finn avoy mwa dan nimero 12, linn fer non selman mwa konfians, me li fer zenes morisien konfians. Ou kone, dan enn lekip, ou bizin enn balans. Enn balans avek lexperyans e enn balans bann zenn. Ena enn dialog ki dir ou, enn zenn kapav mars pli vit, me enn ansien, li konn semin. Alor, nou bizin enn zis balans ant bann ansien avek lexperyans ek bann zenn. Lalians Nasional pe propoz zot enn lekip dinamik avek bann zenn, me osi avek bann dimoun lexperyans ki pou travay dan ou lintere e pou tir sa pei la dan sa presipis kot li ete la. Me pou sa, nou pou bizin zot sipor. E mwa, mo kone dan nimero 12, nou pe amenn enn 3-0 pou Lalians Nasional. Nou pe gagn lokazion gete. Nou pe trouve ki kalite kanpagn MSM pe amene kont nou lider. Enn kanpagn malang kot dimoun pe degoute e pe dir ki sa kanpagn la pa'nn osi malang ki sa. Zot pena argiman, zot pena nanye. Sel zafer ki zot pe fer, zot pe zis denigre nou lider, Navin Ramgoolam. Ou kone, zot pou kapav pil kot zot pou pile, sot kot zot pou sote. Navin Ramgoolam, Xavier-Luc Duval pe pran gouvernman le 8 novam, kamarad. Pena bare. Ou kone, nou pe gagn lokazion koz skandal. Me mo krwar tou bann kamarad ki la, zot finn gagn lokazion kone ki kantite skandal ena dan sa pei la. Kamarad Ritish, kamarad Richard, nou ti pe rod fer enn liflet. Nou ti pe dir nou partaz inpe dan sirkonskripsion. Me letan nou koumans ekrir, lalis la telman long. Nou dir, be bizin fer ansiklopedi sa, kamarad. Zame finn trouve sa kantite skandal la dan enn pei. E sa, nou bizin sanksione e nou bizin pa tolere, kamarad. Zot bizin realize ki ti finn promet 2014. Finn promet zot mirak ekonomik. Finalman, inn gagn fayit ekonomik. Finn dir ou pou fer pei prospere. Pei inn andete, valer dizour pei ena enn det de 320 miliar. Zot bizin realize ki sak dimoun ki la, sak zanfan ki pe ne, pe ne avek enn det 320 000 roupi lor so latet. Eski sa kalite pei, sa kalite fitir la, nou anvi pou zenerasion ki pe vini? Nou bizin sanksione, kamarad. Nou pa kapav tolere. Ti finn promet zot, bann zenn, ti finn dir dan 5 an pou kre 100 000 lanplwa. Poz zot lakestion, kot 100 000 lanplwa la ete? Zot pa mem fouti kre 10 000 lanplwa, zot pe vini koz 100 000. Ti finn vini, ti finn promet zot dilo 24/7. La dan nimero 12, dan konbien landrwa, dimoun ankor pe atann. 2 er-tan delo mem zot pa pe gagne. Isi zot pe vini, zot pe vinn koz 24/7. Koripsion pa bizin koze. Zot inn fini trouve partou, tou bann institision finn koronpi. Kot ou gete, inn finn met zot dimoun, e kot ou pe gete, koripsion. Nou bizin realize ki Mahebourg avan tou, se enn vilaz peser. La bann kamarad peser, Poz zot lakestion, dernie 5 an, ki finn fer pou zot? Nou, Lalians Nasional, Parti Travayis, PMSD, pe dir ki alokasion bann brother pe vinn 500 roupi, e sa pe peyab apartir Desam. Elektrisite, bann kamarad peser, bann kamarad Mahebourg, bann kamarad Morisien, pe bese par 25 poursan, e sa pou ale zot e lafami. Mo pa pou tro long, me avan mo fini, mo ti anvi koz inpe lor lazenes. Nou bizin realize ki dernie gouvernman pa finn fer nanye pou bann zenn. La dan lafoul, mo pe trouv boukou zenn, e sa kanpagn la pou akse lor bann zenn. Tou bann zenn ki pou pran loan pou aste enn lakaz pou lapremie fwa, zot napa pou bizin met depozit kouma li ete aktielman. Zot pou bizin pey zot loan, zot pena fardo pou pey depozit. Bann kamarad zenn ki anvi fer bann ti antrepriz, bann PME, pou ena boukou fasilite ki pou la pou zot. E sa pou ed zot lafami, kre lanplwa pou bann lezot kamarad. La dan nimero 12, poz zot lakestion, pa'nn finn ena okenn devlopman kote spor. Me nou, Lalians Nasional, nou pe dir dan sak sirkonskripsion, nou pou amenn enn sant sportif. E Mahebourg, nou pou bizin fer de sort ki nou kre bann atlet dan Mahebourg. Mo remersie zot vreman pou zot sipor, parski si zordi mo la, se gras a bann kamarad ki finn donn koudme. Osi, mo bizin dir zot, nou bizin res mobilize. Sa eleksion la pou enn 3-0 dan nimero 12. Me nou bizin pa souzestim ladverser, nou bizin mobilize ansam, nou bizin marse lame dan lame, e mo sir le 8, nou pou selebre laviktwar ansam, kamarad. Mersi, mersi. Sa bann la nou pou zot, sa bann la nou pou zot. Bann kamarad, bann kamarad, kan ou get pri petrol lor marse internasional, pandan sa 5 dernie zane la, pri petrol finn bese drastikman. Kan nou, nou ti o pouvwar, enn pri baril petrol ti lao 100 dolar baril. Kan bannla inn vinn o pouvwar, pri inn bese par lamwatie, apepre 50 dolar pri baril. Me mem sa, sa gouvernman dominer la finn kontigne takse zot 4 roupi par lit lesans. Larzan, zot inn fer gaspiyaz ek sa fon la. E nou, nou'nn dir, nou pou servi sa fon la pou finans bann promes ki nou finn fer a lelektora. E enn parmi bann promes nou'nn dir, nou pou bes pri gaz pou vinn 150 roupi enn komod. Parmi nou, nou ena enn ansien minis de Lindistri e de Komers, Kader Said Hossen, e nou invit li pou pran laparol. Sa bann la nou pou zot deor, zot pe fer tro boukou dito. Sa bann la nou pou zot deor, zot pe fer tro boukou dito. Mersi, mersi Ritesh. Bann kamarad sirkonskripsion nimero 12. Le 8, 3-0, wi ou non? Le 8, nou fout zot deor, wi ou non? Bann kamarad, an 2014, kan Anirudh Kumar Jugnauth ti fer so kanpagn, li'nn fer enn kanpagn ki ti baze lor enn pake mansonz. Ou kone, parfwa ou koz enn zafer, ou pran langazman, apre ou pa kapav fer li. Me Anirudh Jugnauth, li, li ti kone ki li pe koz manti. Li ti kone ki seki li pe promet, seki li pe angaz li, li pa pou kapav fer. Se larezon pou lakel zordi, Premie Minis Linpos, so kanpagn baze zis lor de kiksoz. Li pas so letan koz Ramgoolam, Ramgoolam, Ramgoolam. Lanwit, lizour, li reve, li fer kosmar Ramgoolam. Li koz Ramgoolam. Lot kote, mangous pe rant dan so poulaye, li pa kone. Li kone, li kone, li kone. E deziem zafer, li dir ou mo pe fer devlopman. Li dir ou mo pe fer devlopman. Anou get enn ti kou. Anirudh Jugnauth avek Lutchmeenaraidoo, ou ankor rapel sa boug la, Lutchmeenaraidoo? Zot ti dir ou, zot pou donn ou enn deziem mirak ekonomik. Zot pou donn Moris prosperite. Zordi, 5 an apre, kouma mo kamarad Avinash inn fek dir taler la, sa pei la andete ziska so lagorz. Sak zanfan, sak gran dimoun, sak ti baba, ena 320 000 roupi det lor so latet. E zot pa ankor kone kouma pou pey sa det la. Zordizour, sitiasion lanplwa katastrofik. Rapel Anirudh Jugnauth ti dir ou, li pou kree 20 000 job toule bann ane. 20 000 job toule bann ane, fer ou 100 000 job par an. Ena enn lot sokra la, Soudan. Soudan, dan Lasanble Goodlands, an zwiye 2016, li dir ou koumsa, devlopman pe al telman for, dan enn bann ane pou ena de job pou sak Morisien. An sink bann ane, zot inn kree zis 14 200 job. Samem tou. Zordizour, enn zenes lor kat somer, enn gradie lor trwa somer, de madam lor sink ki anvi travay, ki bizin travay, ki an az pou travay, pena travay, somer. Devlopman. Metro, tramwe. Sa devlopman sa. Me ladan ki ena pou ou? Pou ou, bann kamarad sirkonskripsion nimero 12, kouma enn pake kamarad atraver Moris, an kwa tramwe sanz ou lavi? 19 miliar roupi ziska ler, li pou vinn ziska 32 miliar roupi kan pou fini. Pa mwa ki dir sa. Bann sif ofisiel sa. Kamera Safe City, 19 miliar roupi ankor, ankor sa pou sanz ou lavi? Sel zafer selman Anirudh Kumar Jugnauth inn dir ou, abe aster kan ou dan ou lasam, ferm ou lafnet. Parski zafer la pou loukou andan. Bann kamarad, sa gouvernman la, se enn malediksion ki inn desann lor Moris an desam 2014. Se enn badwa, se enn nwarte, se enn lobskirite ki inn desann lor nou pei. E le 7 kan nou al vote, nou bizin anlev sa malediksion la. Nou bizin anlev sa nwarser la. Parski sa gouvernman la, se sink bann ane koripsion, se sink bann ane malpropte, se sink bann ane imoralite, se sink bann ane nepotis, se sink bann ane vol avek lame arme. Min bas lor Moris, lakwizinn bann Jugnauth, Pravind Jugnauth, mo'nn get Serenity, Kobita Jugnauth, Sanjeev Ramdhany, avek Sherry la. Sherry, mo tann li kit Moris, inn boure aster. Tou sa klik la, plis zot bann fami, plis bal kouler, plis kala prizon, plis goulboul, plis gayann, lalis la tro long pou mansione, bann kamarad. Inn ler pou netway sa pei la. Inn ler pou liber sa pei la. Mo kone Jhugroo inn kit sirkonskripsion nimero 12, inn ale. Linn vinn dan nimero 15. Kot mo ete laba, laba osi nou pou tir so manze, pa gagn traka. Le 7, dan 10 zour, le 7, kan ou al vote gramatin, pou servi ou konsians, ou sans de responsabilite vizavi oumem, vizavi ou fami, vizavi ou pei, vizavi ou zanfan, vizavi bann zenerasion fitir, ou fer ou devwar. Ou ena trwa kandida dexsepsion isi. Ou ena mo ti frer, mo zenn frer, Avinash Bissessar. Mo ena mo kamarad, mo frer, Richard Duval. Epi mo ena mo kamarad, Ritesh Ramphul. Sa trwa kamarad la, san ezite, pou met enn lakrwa kot sa sinbol lakle kok. Le 7 oswar, le 7 oswar, nou pou fini koumans fer lafet dan Moris. Le 8 oswar, nou pou al dormi, nou pou fer lafet avan, nou pou al dormi avek enn santiman de grander, avek enn santiman de liberte, parski nou'nn liber nou pei, bann kamarad. Mersi boukou. Bann kamarad, depi bien lontan, nou finn ena enn kamarad dan parti, enn fervan travayis, enn zanfan travayis, ki finn dominn Lesid. Nou apel li le roi du Sud. Anou akeyir nou kamarad Arvin Boolell. Kone, mo'nn partisip dan boukou miting dan Mahebourg, dan sa sirkonskripsion nimero 12. Seki nou pe trouve, se laflam de laliberte ki pe monte. Se laflam de laliberasion. E nou pe ale, nou pe liber sa pei la. Dan enn fami ki pandan tro lontan inn fer sa pei la vinn so propriete personel. Zame Lil Moris finn sibir le sekel d'enn dominasion d'enn fami kouma sou lafami Jugnauth. Ou ena devan ou enn gran defi, enn gran lokazion. E mwa, mo konn elektora dan nimero 12. Mo kone kan sa lelektora la leve, se laflam de laviktwar ki devan nou. Ou ena dan sa sirkonskripsion la, trwa kandida. Trwa kandida de proximite. Ou ena dan sa sirkonskripsion la, enn depite ki fierte e sandel de la sirkonskripsion nimero 12, mo kamarad Ritesh Ramphul. Ou ena dan sa sirkonskripsion la, trwa personn ki pe pran langazman ferm pou ena enn politik de proximite avek lezabitan de Mahebourg, de Plaine Magnien Mahebourg. Mo pe demann zot, eski zot pou soutenir sa trwa kamarad la e zot pou vot Blok? Mo zenn kamarad Bissessar, ki inkarn lavenir dan leparti e dan Lalians Nasional. Mo kamarad Ritesh Ramphul, enn etwal montant de sa parti la. E Richard, kisannla ki pa konn Richard, so politik de proximite avek lezabitan de Mahebourg e de Plaine Magnien. Enn lekip solid, sou leadership Navin Ramgoolam e Xavier-Luc Duval. Enn lekip, enn program, e ou'nn trouve sa program la, ki amenn enn politik d'integrasion ver le sosial e lekonomi. E isi mem, atraver Moris, mo donn ou enn ti lexanp. Enn lexanp kot sa gouvernman la viv lor mansonz. Ki li ti dir ou, li pou donn ou delo 24 lor 7. Nou fek selebre fet de de la vérité, de la lumière sur l'obscurité. Eski pandan fet Divali, ou'nn gagn delo 24 lor 7? Me si ou pa'nn gagn delo 24 lor 7, enn gran fet kouma Divali, ki ou bizin fer avek sa parti fami? E ou kone MSM, se lobsenite politik. Vre manti? Me koz samem, mwa, mo pa pou rakont tou zistwar nepotis, koripsion, me enn zafer mo kapav dir ou. Zame mo kone Navin Ramgoolam. Zame mo kone Navin Ramgoolam inn pran larzan kontribiab pou fer fet. Sa bann la, zot inn pran larzan kontribiab. Bann pli gran piker poket ki ena, al gete ki zot pe fer avek sa pei la. Al gete kouma zot pe fini sa pei la. E les mo dir ou, zot pe promet swadizan zot pou donn pa ogmantasion pansion vieyes. Enn de fer fout, zot pa pou done, parski zot pa pou la mem. Ou kone, kan MSM ti o pouvwar, misie Sam Lauthan ti minis sekirite sosial, zot ti bizin ogmant pansion vieyes. Avan mo vinn lor la, 500 roupi li pa kapav donn lor pansion vieyes. Ki li'nn dir? Atann Zanvie. Letan zot ti o pouvwar, zot pe gete konbien ti kanar, ti poul, konbien televizion ou ena dan ou lakaz, ki ou zanfan pe travay, kot pa pe travay, zot ti al ver targeted approach. Nou, nou pe vini, nou dir pansion, li iniversel pou tou bann dimoun ki inn atenn laz 60 an monte, bann vev, bann orfelin, bann andikape, e nou pou amenn sa rekonsiliasion lekonomi o sosial. Kan ou get inpe ladan, dan sa program la, depi peser, peser so bann weather allowance, planter, 2500 roupi tonn kann, bann personn defavorize, bann zenes ki nou bizin prepar zot lavenir. Mo invit ou lir sa program la, bout par bout. E nou, nou pou dir ou, kan nou vinn o pouvwar, pa pou ena okenn masinn de propagann. MBC, ou ena drwa, si ou pa anvi get li, ou napa ena pou pey enn fer fout. Nou tir sa 150 roupi la. Parski nou pa kapav viv dan enn pei kot MBC inn vinn enn outi de propagann, kot ena seki nou apel fake news e deep fake news. Les mo dir ou li. Me Sherry Gate napa fake news sa. Sa se laverite. Enn dimoun, lesans li pa ti kapav peye avan eleksion. Zordi li pe mont enn sato, plis ki 100 milion roupi, dan o bout dimond, dan Ebene. Eski bizin fer lanket, wi ou non? Lor Sherry Gate, ou'nn trouve, e lot la, la apel kouma apele? Ki gate ankor ena? Hein? Kouma apele? Bliye lot la, la kouma apele? Kot li gagn 214 milion. Hein? Dir mwa kouma apele sa gate la, papa. Me les mo dir zot, telman zot viv dan skandal, bizin donn zot toothpaste Colgate pou zot bros zot ledan. Serenity Gate, 214 milion roupi, Serenity Gate. Ki kantite Colgate bizin donn zot sa? Me mwa, mo dir ou, se enn eleksion tre krisial. Devan nou, nou ena bann gran, gran defi. Nou ena bann lokazion pou sezi. Nou pe al batir enn veritab nasion morisienn. Nou pe forz nou idantite. Nou pe vini avek nouvel zide. Nou pe kree enn Lil Moris ki fer bon pou viv. Nou ena trwa kandida ki inkarn levaler travayis e sosial demokrat, me osi nou ena leson pou tire. Nou ena leson pou tire di pase. Mwa, mo pran langazman ansam ar tou bann kamarad lor sa lestrad la e ansam ar bann lider. Nou pa pou ena okenn erer di pase parski nou krwar dan lavenir, parski nou tir leson di pase, nou ki pe al konstrir sa Lil Moris modern. Ek nou kandida, ou konn zot nimero? Ki zot nimero? Non, premie la, ki so nimero? 9. Nimero 9. Apre ki nimero? Oh, ena enn lot laba, 32. Nimero 13. Nimero 32. 9, 13, 32, mo le tann zot dir sa. Mo le tann, 9. 9. 9, 13, 32. Redir, redir. 9. Pou amenn 3. 3. 3. 3. 9. 32, 9. 13, 32, 9. 3. 3. Mersi boukou. Mersi, kamarad Arvind. Bann kamarad, zot pou dakor avek mwa ki le Parti Travayis finn zwe enn rol tre, tre inportan dan listwar nou pei. Listwar nou pei port lanprint di Parti Travayis. Parmi bann leaders di Parti Travayis, nou finn ena Sir Seewoosagur Ramgoolam, ki'nn fer boukou, sirtou pou bann dimoun dan lebezwin. Ledikasion gratwi, lasante gratwi, pansion iniversel pou nou bann vie dimoun, se Sir Seewoosagur Ramgoolam. Sete bann, anou akeyir nou kamarad Xavier Duval. Nou ti pe dir ki listwar nou pei port lanprint di Parti Travayis e Sir Seewoosagur Ramgoolam finn fer boukou dan bann moman tre, tre, tre difisil. E dan sa bann moman difisil la, Sir Seewoosagur Ramgoolam ti ena enn sel kamarad sinser. Sete Sir Gaëtan Duval. Zame Sir Gaëtan Duval pa finn trair Sir Seewoosagur Ramgoolam, bann kamarad. E sa, nou bizin rekonet sa. E zordi, zordi, enn bann kamarad dan PMSD, Richard Duval, kandida dan nimero 12. E nou invit li pou pran laparol. Bann kamarad nimero 12, zot la ou non? Kamarad, zordi, se enn zour spesial. Mwa, sa pe tann fini eleksion la. Bann kamarad, Zordi, le train de la victoire pe ale. E nimero 12, avek so trwa kandida, nou pe ale. Nou pe al ver laviktwar. Kamarad, mwa, antan ki PPS ant 2005 ek 2010, dan sa landrwa ki apel Mahebourg, Plaine Magnien la, mo fier mo bilan. Parski nou'nn servi sa landrwa la kouma bizin. Nou'nn fer seki bizin dan sa landrwa la. Kan zot ti vinn get mwa dan mo biro, zame mo'nn refize pou resevwar enn dimoun. Zame mo'nn refize. Touletan mo laport ti ouver, e mo ti mem dir ou kan mo ti eli, mo ti dir ou, mo laport kouma goul. Li pena laport, selman goul, hein? Bann kamarad, MSM pe dir ou ki li pe fer bel devlopman dan pei. Ki devlopman li pe fer? Devlopman beton? Beton ranpli ou vant? Wi ou non? Ranpli, pa ranpli? Pa ranpli. Zordi, si MSM o pouvwar, si zot o pouvwar, ou bizin mari for pou enn depite laba. Ou bizin dan lakwizinn, kamarad. Ou bizin swa ou grat pwason, kouma Soodhun, swa ou lav vesel, kouma Hanoomanjee. Si ou fer sa bann, si ou ena sa bann kalite la, savedir drese, kamarad, ou vinn depite toutswit. Drese net. Nou, nou dir, nou devlopman. Nou devlopman, Parti Travayis, PMSD. Kan ou vini isi, ou gagn laeropor. Kisannla ki fer laeropor? Navin Xavier, gouvernman Parti Travayis, PMSD. Konbien kritike, zot kritik sa? Sa lotorout la pou al Lenor, kisannla ki fer sa? Noumem, sa gouvernman la touletan. A sak fwa ki ena devlopman ekonomik dan sa pei la, se Parti Travayis ek PMSD. E nou, nou dir ki nou fier, ki nou reprezant sa de parti la. E nou, nou dir, se enn lalians natirel. E nou, nou dir ki nou pe al ver laviktwar avek sa de parti la. Kamarad, zordi, sa de lider la, Navin avek Xavier, inn travay lor sa program la. Zordi, bien inportan ki ou lakwizinn, kouma mo dir ou, pa sa lot lakwizinn la, hein, sa lakwizinn, nou pe dir ou, lakwizinn toulezour, hein. Sa lakwizinn, ou lakwizinn marse, kifer? Parski zot pe panse ou lintere, lintere, zot lintere, ki manier ou pe viv ou lavi de toulezour. Gaz pe bese, vinn 150 roupi deza la. Elektrisite pe bese par 25 poursan. Me tousala, li dan lintere ti dimoun. Nou bizin panse ki manier nou fer politik. Zordi li fasil vini, vinn politisien. Nou, nou pa fer politik, Parti Travayis ek PMSD, pou gagn kas lor latet ti dimoun. Zame nou pou fer sa. Zame. Nou pran langazman. Ke se swa mwa, ke se swa ninport mo trwa koleg isi, Navin, Xavier. Nou dir, zame nou pou fer sa. Kamarad, bann la kot Gayan ti vini la, enn fwa, li pe dir vilaz touristik dan Mahebourg. Me kot vilaz la? Kot vilaz la, kamarad? Pa tann zame sa. Me nou, nou dir ou ki nou bizin reget touris. Ki manier kan zot vinn Moris, parski Mahebourg enn landrwa extraordiner. Ena lil partou. Nou bizin trouv enn manier, ki manier nou explwat sa. Nou ena enn mari lagon devan nou, enn siper lagon. Nou bizin gete ki nou kapav fer ek sa, kamarad. Kamarad, BAI, Sugar Back Cash Gold. Mo ena enn madam ki res dan Trwa Boutik. Li vinn get mwa la, defwa, mo pa kone si Ritesh ek Avinash zot kone. Li vinn get mwa. Li dir mwa, li pran so kas e li met 300 000 roupi so lump sum ladan, dan BAI. Kot so BAI? Fini, fini, BAI, zot finn kraze. Me avek sa, bann kamarad ki'nn vini, Navin ek Xavier, zot pe dir ou ki zot pou rann sa kas la, zot pou gete ki manier zot pou fer pou sa. Li bien inportan sa. Li bien inportan sa, bann dimoun ki soufer ladan, zot mari soufer. Zot ti kas zot met ladan. E bonom Jugnauth ki dir ou li? Ki li dir? Li dir so kas li, kamarad. Mari toupe sa. Sa montre ou kalite leker sa bann dimoun la ena. Apre sa, kan zournalis dir li sa, li dir, "Normal, mo tir mo kas." Oh, to tir to kas. Bann malere, to pa pran kont. Selman to lapey 800 000 roupi par mwa. Kamarad, nou bizin reflesi. Nou bizin reflesi seki nou fer. Nou bizin reflesi ki nou al vote. Nou bizin reflesi ki nou fer pou lavenir nou zanfan. Nou bizin reflesi pou lavenir sa pei la. Li pa posib. Li pa posib. De lot kote, ou ena enn bann kandida ki vinn dan sa sirkonskripsion la, ki servi pandan 5 an. Ou ena misie Bobby Hurreeram. Li, ki li fer, li, kamarad? Ki li fer? Ki li fer? Li mem ramas kas Pravind Jugnauth, kamarad. Boukou dimoun pa kone sa. Li mem ki ramase. Li mem ki garde. E mwa, mo lans enn defi. Dir li, nou pe dir li, nou kone to gard kas la. Nou kone to gard kas la pou li. Kot kas la, Bobby? Rann kas la, lepep. Kamarad, ena enn lot dimoun ankor. Kwek! Sa enn mari nimero sa. Wa, li pe al Rodrig. Li pran laflam de ze, li bliye sa, li pran avion, fini dekole li. Kan avion dekole, dir, "Ayo, laflam laeropor." Me kalite kwink sa, mo kamarad? Kalite kwink? Kamarad, mwa, mo dir zot enn zafer. PMSD inn kit gouvernman parski ti ena Prosecution Commission, kamarad. Bon pou kone sa. Prosecution Commission vedir ki zot ti pe anvi tir DPP avek tou so pouvwar pou met minis kontrol sa pei la, kamarad. E nou fier dan PMSD ki nou'nn kit gouvernman, Xavier, avek so lekip, avek tou privilez ki ti ena, nou dir non, kamarad. Me kamarad, ou bizin konpran kifer zot ti pe rod fer sa. Zot ti pe rod ferm Navin Ramgoolam, kamarad. Zot ti pe rod ferm Navin. Zot ti pe rod fer domine ar li ankor. Me nou, kan nou trouv sa dan PMSD, nou kit gouvernman, Xavier avek lekip, nou'nn ale, nou dir non, domine napa li, nou pa oule. Domine napa pou ena. Kamarad, ena enn dimoun apel Rekin Moustas, ou konn li? Rekin Moustas, personn pa konn li? Moustas, ou kone? Ah, Moustas, gran, gran koze, li koze partou kan li vini. Ki li koze li? Ki li koze? Gran, gran koze. Me mwa, mo rapel li enn zafer. Kisannla ti fer Tourab Bissessar al Madagaskar? Kisannla fer Tourab Bissessar al Madagaskar? Se limem. Enn residivis notwar. Li pran li, li ale. Li inadmisib. Li Illovo. Kisannla ki'nn fer dan sa pei la? Kisannla ki'nn anpoze? Sek BAI. Kisannla ki'nn gagne? Limem. Apre sa, li vinn dan ou, li deklar misie prop. Kamarad, mwa, mo dir ou ki nou trwa kamarad prezan la, Ritesh, Avinash, momem, nou pou gard sa politik de proksimite la. Nou pou res dan kwin zot. Nou pou touletan la. E pa krwar kan sa bwat la pou kase le 8, nou pa pou trouv touletrwa. Nou pou mintenir e nou pou gard sa sirkonskripsion la, parski nou le res la pandan Ena ase letan, ena dot orater, mo pou dir ou, nou res mobilize. Parski sa ti lakrwa ki ou ena la, se enn ti lakrwa mazik. Zot bizin konn servi li. E sa, gran gran dimoun, gran gran personalite, zot tire ek sa lakrwa la. Me zot bizin konn servi li. Servi li. Ale, mete, Parti Travayis, PMSD, le 8, nou kas bwat dan laviktwar. Mersi boukou. Bann kamarad, bann vouvouzela la, enn tipe trankil, kan nou koze. Bann kamarad, zot pou rapel, kamarad Richard fek dir li. E mo ti dan parlman sa. Sa fami Jugnauth la, zot ti pe anvi fini le Parti Travayis. Zot ti pe anvi fini le leader du Parti Travayis. Zot ti apenn enn lalwa ki apel Prosecution Commission Bill. E ou imazinn ou, zot ti pe rod kree enn komision kot zot ti pou met zot azan politik pou siez ladan. Mo ti pe dir ki MSM ti amenn enn lalwa Prosecution Commission kot zot ti pou met zot bann azan politik. E zot bann azan politik, swadizan, ti pou revwar desizion DPP. E zot ti ena enn lobzektif. Zot lobzektif, sete ferm Navin Ramgoolam, ferm Ajit Boolell. Erezman, erezman, Xavier Duval, enn om doner, li pa finn get divan deryer. Li pa finn get divan deryer. Li'nn kit so pos kom Deputy Prime Minister. Li finn kit so bann privilez. Li'nn demisione, li finn vinn sieze dan lopozision. E sa, bann kamarad travayis bizin rekonet sa. Xavier Duval, se enn bann meyer minis de finans ki nou finn ena. E bann kamarad bizin rekonet sa. Bann kamarad, nou akeyir nou kamarad Xavier Luc Duval. Frer, ser Mahebourg, les mo remersie zot pou zot lakey seswar. Mo felisit zot pou lenorm lafoul ki ena, lenorm lafoul Parti Travayis, Parti Morisien ki la seswar, e sirtou lanbians osi ki ena dan sa miting la, bann kamarad, se enn lanbians de viktwar pou Lalians Nasional ki nou ena seswar dan Mahebourg. Dan eleksion, dan 9 zour, nou finn pran gran, gran pasians ek sa gouvernman la, gran, gran pasians. Mo felisit lepep morisien pou so pasians li'nn pran avek sa bann laryaz dan gouvernman la, ki nou'nn resi tini. Nou'nn resi tini e nou ena kelke zour selman avan ki le moman tan atandi arive, ki nou pou vote, mo espere, dan Mahebourg, kouma leres de Moris, avek enn laraz dan nou leker, enn laraz ki nou pe kone nou pe vote, e nou kone nou pasians finn ariv about e ki'nn ler pou sanz gouvernman e met enn gouvernman responsab alatet sa pei la, enn gouvernman, biensir, avek alatet nil ot ki kamarad Navin Ramgoolam. Pandan 5 an, pandan 5 an, nou finn gagn enn gouvernman dominer, Enn gouvernman ki finn gaspiy san konsiderasion, gaspiy larzan piblik. E taler kan mo koze, mo pou demann zot pran enn sanksion spesial kont enn dimoun ki apel Stéphane Toussaint. Parski li, li finn pli gaspiyaz ki lezot, li. Alor ki povrete pe fer ravaz dan sa pei la. Alor ki povrete pe fer ravaz dan kat kwin lil. Li finn trouv pou li met 5 miliar nou lamone, 5 miliar roupi dan enn elefan blan dan Cote d'Or, enn stad ki personn napa bizin. Alor ki ar sa kas la, konbien kiksoz nou ti kapav fer? Ar sa kas la, nou ti kapav fer 5000 lakaz pou dimoun pov. Mo demann dimoun Mahebourg, si ena isi kalkile pou al vot Stéphane Toussaint, ki ou ti pou prefere? 5000 lakaz pou dimoun pov oubien stad dan Cote d'Or? Ki ou ti prefere? Reponn mwa. Ki ou ti prefere? E donk, mo pou demann ou taler enn sanksion spesial kont Stéphane Toussaint ek tou so lekip. Nou program elektoral ki bann kamarad inn koze, enn program reflesi sa. Li pa enn program inn tir koumsa, koumsa, enn program ki montre ki Parti Travayis, Parti Morisien, nou konpran ou problem e nou konpran sitiasion Moris. Nou kone ki kout lavi, kout lavi, li for pou mwa, li for pou ou, li for pou tou dimoun. Tou dimoun gagn difikilte dan Lil Moris pou viv bien. Tou dimoun plengne lafin di mwa, kas inn fini. E pou sa rezon la ki nou bizin denons dominer. Enn premie dominer mo pou denonse, se Central Electricity Board. CEB. Kone konbien profi CEB inn fer? Dernie exersis finansie, konbien inn fer? Linn fer 5 miliar roupi. On dire labank komersial, kamarad. 5 miliar roupi. Kifer linn fer sa profi la? Linn fer profi parski pri lesans inn bese depi eleksion. Pri lesans inn vinn lamwatie. E kan li servi lwil lour pou li fer elektrisite, sa kout li preske nanye. Savedir, olie li bes elektrisite, fer ou kout lavi vinn mwin ser, soulaz ou dan ou lamizer, li fer 5 miliar roupi profi, ki misie Gundavelou bangole adrwat e agos, li fer sa pandan kat bann ane. Dernie lexanp, Stad Cote d'Or vid, li pe konstrir enn zimnaz pou CEB, kout 150 milion roupi. Akote Cote d'Or, koumsi pa ti kapav pran lasal dan Cote d'Or, met kat, sink laparey ladan, pa ti kout nanye ditou. Donk, nou, nou dir ki nou pou retourn ou ou kas. Nou pou retourn ou ou kas. Nou pou donn ou 25% rediksion apartir novam mem. 25% rediksion, mo parol mo done. Mo parol mo done. 25% rediksion. Sa pa koumadir mo pa apel Xavier Duval, mo pa fer li. Ou sanz mo non si bizin. 25% rediksion. Ou bil, ou bil ti 1000 roupi, ou pou pey zis 750 roupi apartir novam. Ou bil ti 2000 roupi, ou pou pey zis 1500 roupi, 500 roupi ou pou gagne dan ou pos pou nouri ou fami, ou aste enn ti soulie pou zanfan, ou aste enn tipe plis boukou manze pou ou fami lafin di mwa. Sa, gouvernman Lalians Nasional pou fer pou ou apartir de novam. Apartir de novam, dan kelke zour. Kont lor mwa pou sa. Segonn zafer. Segonn zafer. Nou tou nou ena, non, nou tou nou ena enn ti motosiklet, nou kontan. Ena bann zenes ki al frekante, ena enn ti loto, nou tou kontan, ena pran bis. Sak fwa nou aste 1 lit lesans, nou pey 3 roupi pou sibvansion lor gaz lafarinn. Sak fwa nou pey 1 lit lesans, 3 roupi. Lor 1 galon, li vinn 13 roupi 50. Lor sak galon, kalkile konbien milie galon, santenn de milie galon nou konsome enn bann ane. STC, sa mem gouvernman, State Trading Corporation, li pran sa kas la, li gard pou li. E ou la, ou pran mo kas 3 roupi lor lit, ou gard pou ou, alor ki ou pa bes gaz. Gouvernman, prosin gouvernman Lalians Nasional, apartir novam mem, pa pou atann desam nanye. Apartir novam mem, nou pou bes sak bonbonn gaz par 28%, 60 roupi. 60 roupi, mo donn ou mo parol, nou bes li. Premie zafer mo signe kouma minis de Finans, enn, labes elektrisite, e segon, bes bonbonn gaz, bann madam ki la, zot kone, mo'nn fer ransegnman lakaz mem, enn fami omwin de bonbonn gaz par mwa, vre pa vre? Komie kas la mem la, lelektrisite avek gaz, nou pou bese. Ena enn ta zafer dan sa program la. Meyer program dapre mwa inn fer depi lindepandans, sa program Lalians Nasional. Get li, ou pou trouv li, ala li la. Ena mo foto pou donn Navin tou lor la, get li, si pa ou mem ou va trouve, ena seki ou bizin pou soulaz ou lavi de toulezour. Dernie zafer mo koze, parski enn ta pou koze lor program la, MBC. MBC, si ou gete, ou peye. Pardon? Si ou gete, ou peye. Si ou pa gete, ou pa peye. Ou dakor ar sa? Ou dakor ar sa? Konbien dimoun, lev lame. Lev lame, konbien dimoun pa gete? Konbien dimoun pa gete? Kamarad kamera, pou lame rantre. Donk, MBC, mo ti a kontan nou refer sa ti lexersis la. Konbien dimoun isi, li pa anvi pey 150 roupi MBC parski li pa anvi get MBC? Lev lame lao, silvouple. Preske tou dimoun. Savedir ki nou pou fer de zafer. MBC, nou kone so program pa bon. Kan li pou oblize gagn nou lamone, li pa pou, on dirait, obligatwar. Li pou oblize amelior so program. E lerla, volonterman, volonterman, nou a pey MBC. Me selman, nou pa'nn bliye de lot dimoun inportan dan sa pei la. Premie, ti planter. Premie, ti planter. Ti planter pe toufe zordi, vre pa vre? Ti planter pe toufe. Si nou kontign koumsa, dan kelke zane, partou ou pou gete, ou pou trouv zis lapousier. Kann pou disparet. Nou pa kapav les sa. E se pou sa rezon la ki, swivan promes Navin Ramgoolam, gouvernman Lalians Nasional pou donn 2500 roupi bann ti planter par tonn disik, kamarad. E sa, li pou fasilit zot lavi, permet sekter disik kontigne dan sa pei la. Me nou pa'nn bliye peser non pli. Ena peser la? Ena, ena, ok, ena peser. Nou pa'nn bliye peser non pli. Alokasion move tan pou peser dan Lil Moris e dan Rodrig. Alokasion move tan pe sorti 375 roupi, pe vinn 500 roupi, kamarad. 500 roupi par zour de move tan pou sak fami peser dan Lil Moris. Me mo pa pou koz pansion vieyes, ou kone deza ki Lalians Nasional pou pey 10 000 roupi par mwa. 10 000 roupi par mwa pou sak gran dimoun, gran misie, gran madam ki finn trime, ki finn trime dan zot lavi pou amenn sa pei la kot li ete azordi. Me selman mo dir ou enn zafer, tousala li reprezant boukou larzan. Li reprezant boukou kas. E lor la mo bizin dir ki tou bann kandida Lalians Nasional, bann fitir depite, bann fitir minis pou fer sakrifis pou ki nou kapav fer sa kalite peyman lapopilasion. Nou pou fer sakrifis. Lalians Nasional pe dir ki nou pou koup, ekout bien ki mo dir la, hein, nou pou koup saler minis, nou pou koup saler depite, nou pou koup pansion par 20 poursan minimem. 20 poursan. Parski bizin fer sakrifis, nou bizin aksepte, nou bizin aksepte ki ena dimoun ki pli bizin, ki pli meritan ki nou. Nou bizin dan limilite realize ki ena dimoun pli pov, pli meritan, e si nou pou fer sa kalite travay la, nou bizin aksepte noumem nou fer sakrifis. E kan mo koz ou minis, depite, mo koz ou osi konpagni etatik, so chairman, so board, direkter konpagni etatik, tou dimoun pou bizin aksepte fer sakrifis dan prosin gouvernman Lalians Nasional. Mo pran ou zis ka Sheila Numanji, mo pran zis enn sel ka. Non, so ser sa. Sel-la pa biskwi li. Li, li gato. Li gato, met gato dan labous li. Sheila Numanji, so saler par mwa, 400 000 roupi. Plis so 13em mwa, tou lor la so bonis ki li gagne, tou lor la si so loto, tou 400 000 roupi. Samem mo dir ou, gouvernman Lalians Nasional pa pou ena sa kalite gaspiyaz la. Kont lor mwa, kont lor Navin, pa pou ena sa kalite gaspiyaz la. Donk nou pou nom enn komiser. Enn komiser, so rol se aras gaspiyaz partou kot ete. Enn tonn gaspiyaz ena. Enn tonn gaspiyaz ena dan sa gouvernman la. E sa komiser la, so rol, aras gaspiyaz partou pou asire ki nou kapav fer bann peyman ki neseser, bann dimoun ki merite. Kan nou koz pansion, nou pa koz zis pansion vie sa. Nou koz pansion vev, nou koz pansion invalid, nou koz tou, pre 275 000 dimoun. 275 000 dimoun ki Lalians Nasional pou onore atraver enn pansion de 10 000 roupi. Mintnan, kan mo dir ou nou pou eliminn gaspiyaz, mo pa bliye, ankor enn fwa mo dir, sa stad ki sa boug Toussaint la finn konstrir, 5 miliar roupi, 200 milion roupi par an, zis so maintenans. Zis so maintenans. E mo pou demann enn vot sanksion isi. Stéphane Toussaint, nou leker bizin fer mal. Nou leker bizin fer mal kan nou pans sa kantite dimoun mizerab, kan nou pans sa kantite dimoun pe lwe lakaz par isi, par laba, pe pey 5, 6 000 roupi. E li gagn 5 miliar roupi, enn stad vid. Partou kot ou ale, stad vid dan Moris. Annie Ale li vid, vre pa vre? Zone 5 li vid, vre pa vre? Stad Bambou li vid, vre pa vre? Auguste Toussaint, Auguste Vollert, Auguste Toussaint, Auguste Vollert osi vid, vre pa vre? Tou sa stad la vid, to met 5 milion roupi, mo kas, 5 milion roupi, mo kas fatra. Sa ki enn vre fatra. Nou pou bizin eliminn lakoripsion. Lakoripsion, nou bizin al rode kot sa bann miliar, sa sink bann ane la inn ale, nou bizin rode. Forensic audit la, sa lamone la mem ase pou pey pansion enn bann ane. Telman finn kokin dan sa sink bann ane la, e gouvernman Lalians Nasional, parski ou'nn vot nou, parski ou'nn fer nou konfians, parski ou'nn trouv dan nou dimoun prop, nou pou bizin eliminn koripsion dan Lil Moris. Ou dakor lor la? Nou pou bizin eliminn koripsion dan Lil Moris. Terin pe vande par 100 milion, 200 milion roupi, kas ti bizin rant dan labank gouvernman sa. Nou'nn trouve kouma kontra pou met, tou met, mwa, mo explik ou sa ti zafer la. Navin ansam mo minis de finans, nou anonse nou pou fer kab soumarin. Lot kalite soumarin sa, kab soumarin ziska Rodrig. Sa lepok la, Lazans Frans, Lazans Bank Fransez, dir koumsa pou kout 600 000. Li fer enn letid, hein? Li dir, Xavier, li pou kout 600 milion roupi. E nou fini koumans tender tou la, hein? Kit gouvernman, kit sa minister la, enn lot vini. Cancel seki nou ti fer. Relans kontra, sa kou la, Sherry Singh ki fer kontra. Li mem Sherry Gate la, hein, li fer kontra Sherry Singh. 600 milion roupi, miltipliye par trwa, silvouple. Kontra final, 1,8 miliar roupi pou donn Rodrig internet ki ziska zordi zot pa'nn gagne. Pa bizin komision danket la, ki ou dir, mo pa tande. Bizin non? Ale. Donk nou bizin konn fer sakrifis antan ki minis, depite, et cetera. Nou bizin eliminn koripsion, eliminn gaspiyaz, me osi nou bizin zot koudme isi an kantite antreprener, an kantite antreprener, gran antreprener, ti planter, gran planter, ti peser, gran peser, tou bann ki ena bato, nou bizin fer de sort ki nou devlop nou lekonomi. San krwasans, nou pa pou kapav debrouye. Prosin gouvernman, priyorite lekonomi. Momem Arvin ki fek koze, Rama, biensir kamarad, Rama Sithanen, biensir kamarad, Navin Ramgoolam, tou bann kamarad. Ansam nou travay pou nou devlop nou lekonomi, pou ki nou kapav fer di sosial, pou ki nou kapav fer dimoun la viv bien, viv konfortab dan sa pei la. E mwa, mwa, mo trakase pou touris. Konbien fwa dan mo lavi mo fer minis touris? On dire kouma trouv mwa, dir mwa, "Yo, minis touris la pe vini." Mem mwa dan lopozision, on dire mo minis touris mem. Mo trakase pou nou touris. Premie fwa depi 20 bann ane, touris pe bese. 8000 touris an mwin sa lane si. Kalkile 8000 touris par 100 000 roupi zot depanse, ki kantite mank a gagne? Ki kantite mank a gagne ena? Sun International, Sun Resort, li apele mintnan. Kone konbien pert linn fer dan enn bann ane? Linn fer pert 1.8 miliar roupi pert. Me mo demann nou, si nou tou reflesi, konbien tan eski Sun kapav kontigne koumsa avan li ferm so laport? Konbien tan? E nou kone ki kantite dimoun viv di touris dan sa rezion la. Konbien tan? Pa lontan. Donk, li inportan terib ki prosin gouvernman pran bann desizion ki neseser pou ki nou kapav sov nou lindistri touristik. E mo pe koz ar ou kouma enn dimoun ki fer trwa fwa minis touris. Mo pou fini par dir ki dan kelke zour la, enn kanpagn rapid, li bon enn kote. Li bon. Enn kanpagn rapid. Dan kelke zour, me 8, 9 zour, nou pe trap sa plim la. Imazinn enn kou la, dan 8, 9 zour, nou ena sa ti kreyon dan nou lame la, hein? Nou ena enn ti vanzans pou nou tire la, hein? Vre pa vre? Nou ena enn ti vanzans pou nou tire la. Nou pa pou les zot sape, hein? Nou napa pou les zot sape. Mo dir ou, mwa mem kan mo vote, mo panse ki mo bil elektrisite pe bese 25 %. Mwa mem mo pou kontan vot mwa mem sa kou la. Nou pa pou les zot sape. Rann mwa enn servis. Kan ou rant lakaz, ou koz ar madam, misie, granper, granmer, frer, ser, petet inn vinn miting, petet pa'nn vinn miting, vwazin, nou asire ki pou nou kapav met sa program la an rout. Pou nou kapav vot sa program la, met sa program la an rout, nou bizin enn 3-0 isi dan Mahebourg. Mo pou demann zot, vot pou nou program. E pou nou vot pou nou program, ou bizin vot Ritesh Ramphul, ou bizin vot Avinash Bissessar, e ou bizin vot mo frer Richard Duval. Mersi boukou, mersi boukou. Bann kamarad, a sak fwa enn lider Parti Travayis inn lev latet, zot inn rod fini li. Listwar pou montre. Emmanuel Anquetil ki ti lager pou laklas travayer. Zot inn deport li, zot inn anprizonn li dan Rodrig. SSR, zot ti rod fer konplo pou fini li. E Navin Ramgoolam, lafami Jugnauth MSM finn rod fer konplo pou fini li. Me ar Navin Ramgoolam, pena sa, ar li non, ar li non, nou akeyir nou lider, Dokter Navin Ramgoolam, bann kamarad. Ou kone, ena enn koze ki dir ou, pena pir aveg ki enn dimoun pa le trouve. Pena pir. E zordi, mo pe koz devan zot la, kamera Sherry Singh. Zis la la. Espionaz. Espionaz gramatin tanto lor lavi dimoun. Mwa, mo dir ou sa eleksion la, li enn eleksion krisial pou Lil Moris. Mo rakont enn ti zistwar avan. An 1987, mo papa inn mor an 85. An 87, mo Moris, mo pe travay kom medsin prive. Gaëtan Duval, Deputy Prime Minister, nimero 2 dan gouvernman. Mo pa dan politik la, mwa. Mo pa dan Parti Travayis la mem. Li telefonn mwa enn zour, li dir mwa si mo kapav vinn get twa. Mo dir, be biensir. Li vini, ou kone ki Gaëtan Duval dir mwa? Li dir mwa, mo pe sipliye twa, rant dan politik. 87 sa, hein, avan eleksion 87. Mo dir, Gaëtan, mo'nn tro trouve dan politik. Mo pa interese ditou pou al fer politik aktiv. Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, mo anvi poz twa enn kestion. Komie Parti Morisien Sosial Demokrat ti gagne dan eleksion lindepandans? Ki poursantaz vot? Mo dir li 44 poursan, ki ou mem ou kone. Li dir mwa, be deziem kestion, pou sot 44 vinn 51, komie poursantaz? 56, 51, 7. Li dir mwa, be trwaziem kestion, eski to krwar mo enn kouyon? Mo dir, zame. Li dir mwa, be mwa mo kone, kan gagn lindepandans, to papa Sir Seewoosagur, Parti Travayis, pa ti ena nanye dan Moris, apar kann. Ki manier pou satisfer tou sa pep la, pou fer zot satisfe ki nou gagn nou liberte? Li dir mwa, mo kone mwa, ena dimoun pou sa, pa pou kontan, li pa'nn gagn sa, li pa'nn gagn sa, li pa'nn gagn sa. Pou sot 44 pou vinn 50, li pa boukou, 6 poursan. Li dir mwa, mo ti ena pou atann, mo pa dir mo ti pou gagne, me mo atann mo ena enn sans vinn Premie Minis momem. Li dir mwa, be to kone kifer mo pa'nn fer sa? Li dir mwa, enn zour to papa apel mwa, li asize koz ar mwa, li dir li, Gaëtan, met to anbision personel de kote. Parski la, si nou pa travay ansam pou sa pei la, sa pei la pa pou fer okenn progre, tou dimoun pou tom dan lamizer. Nou met lame dan lame, nou travay, bliye ki to kapav vinn Premie Minis enn zour. Li dir li, mo bizin reflesi. Li al koz ek so bann dimoun dan Parti Morisien, PMSD. Ena pa dakor. Li dir mwa, mo reflesi, mo dir non, Chacha Ramgoolam ena rezon, bizin travay pou sa pei la. Li dir mwa, mo pran risk. MMM forme zis apre, parski Gaëtan Duval rant ek Travayis. Travay pou pei. Zot met sa pei la azenou, si ou rapel. Lagrev sovaz partou. Me Gaëtan Duval dir mwa enn zafer. Li dir mwa, seki mwa ek to papa finn fer, sakrifis nou'nn fer pou sa pei la, si to pa rant dan politik la an 87 pou aret Jugnauth, sa pei la zot pou fini, sa pei la zot pou garde. 1987 sa. 32 an apre, 32 an apre, nou pe trouve parol Gaëtan Duval vinn laverite. Zot pe detrir sa pei la, zot pe garde. Pena enn dimoun ki an sekirite. Ou'nn trouve, lor nou panfle, nou'nn met, anou liber nou pei. Kifer nou koz liber nou pei? Parski zordi ou pena enn garanti pou liberte. Kamera vey ou partou. Telefonn lor lekout. Ou kapav viv dan enn pei koumsa, modern, swadizan. Ou pa gagn drwa, savedir mars ek lopozision. Si ou rod enn travay, ou bizin sot dan lakwizinn oubien ou bizin frekant lakwizinn, sinon ou pa pou gagn travay. Ou'nn gete enn deryer lot, proteksion zis zot fami e zot klan. Isi mem la, ou'nn trouve ki sa kandida isi. Ena inn tire, ena inn reste. Ena krwar, kan zot pou koz boukou, fer plezir Pravind Jugnauth. Zordi, mwa, mo kapav dir ou. Ou ena trwa kandida dan sa sirkonskripsion la de Lalians Nasional. Pou koumanse, ou ena enn garson de Gaëtan Duval ki la, Richard Duval. Ou ena kamarad Ramphul ki fer so travay dan sirkonskripsion. E ou ena enn nouvo avoka, Bissessar, ki pe montre so prev, nou met enn nouvo kandida. Sa bann dimoun ki pou lager pou ou lavantaz. Zordi, seki nou trouve, nou trouve. Sa mo dir, ou pena pie avek seki pa le trouve. Sa eleksion la tro danzere pou nou koupe transe. Mo fer enn lapel bann dimoun, zot vote an blok, bizin vot blok dan sa sirkonskripsion. Mo dir ou ki danze ena. Si arive ou vote kouma ou abitie vote dan bann lezot eleksion, mo donn sannla enn e mo pa kontan sannla, mo vot sannla. Mo dir ou danze gete, sak vot ki ou vote pou MMM, se enn vot pou MSM ki ou pe done la. Rapel bien, zot pe fer bann aranzman anba latab. Pravind Jugnauth, li bizin fer sir ki Ramgoolam pa vinn o pouvwar, li. Alor, li pou fer ninport kwa. E mwa, mo kapav dir ou, si eleksion la vinn kouma 76, li pa pou vini, nou get sa lafoul la, nou kone li pa pou vini. Si li vinn koumsa, ou pou gagn Bérenger pou dir Pravind Jugnauth, get sa. Mwa, mo pou mars kot mo pou gagn pos premie minis. Mwa, mo pa pou donn li, mwa. Me Pravind Jugnauth pou donn li. Bann betswa sa, ou kone kouma betswa ete. Li pou done li. Samem ki mo dir ou, kan ou vote, pa get diferans. Nou pena bel diferans ant Parti Travayis, PMSD. Ou'nn get sa program la, nou'nn asize ansam Mike Xavier sa. Enn par enn. E nou pa'nn fer enn zafer ki nou pa pou kapav fer ladan. Seki nou dir nou pou fer, nou pou fer, e nou pou fer seki nou dir nou pou fer. Xavier inn koz lor program. Mwa, mo dir ou, get bien lanze dan sa eleksion la. Lanze, eski ou le bann Jugnauth repran pouvwar dan sa pei la? Nou bizin fini ek koripsion. Ou'nn trouve lot zour la. Mo donn ou de lexanp. Ou'nn trouve ki manier Pravind Jugnauth gard minister finans ar limem? Enn premie minis kapav arive, li ranpli pos minis de finans la pandan serten lepok, me li pa gard li ar limem. Li pa interese get finans pei li, li interese zis kone komie pey sa enn an la. Sa ki li interese. Li minis finans, dan bidze, li pas enn lalwa, li pas enn regleman kot kapav vann bann apartman dan lotel ki deza konstrir ek bann letranze. Exakteman. Pou tir Maradiva dan problem, zot lotel, pou zot sa. 716 milion roupi Maradiva ti dwa. Sa kas la pe kokin ou lamone sa, divan lizie li kokin. Apre vinn koz mwa, enn tiokla koumsa. Parey, ou'nn trouve lot zour la. Ler ou get sa, ou dimann ou, se pa posib sa. So bofrer fer enn flim, flop, me li gagn 214 milion roupi depi lakes gouvernman pou sa fim ki pa'nn marse la. Sa ki apel kokin. Imazine, la mo trouv enn lot, mo trouv enn lot Sherry Singh, patron lakwizinn. Mo pa ti kone, mo tann mwa. Li vann kab kwiv ek enn dimoun li kone dan Lenn, al gete kouma milion. Lot zour la li koze, nou dir so lapey lao 1 milion. 1 milion par mwa. Li dir mo lapey bien lwin ek 1 milion. Me si to lapey bien lwin ek 1 milion, to ti pe manz motosiklet lontan, ki mem to'nn pran enn lakaz lao 100 milion dan bout dimond. Explik nou. Tousala nou bizin dimann kont, bizin arete avek koripsion enn fwa pou tou dan sa pei la. Nou bizin kone ki nou le. Bizin enn vre sanzman, enn vre riptir, parski si pena riptir, nou vinn anwo, nou vinn fer diskour, nou rant dan gouvernman, si nou pa kas sistem la, nanye pa pou sanze. Bizin fer enn vre riptir. Ena enn koze ki dir ou, ou bizin kas enn dizef pou fer enn omlet. Pa kapav fer enn dizef, si ou pa kas enn dizef, pa pou kapav fer enn omlet. Mo apel a ou, parski nou ena ankor reynion. Prezidan Xavier, li kapav ale parski ena reynion li osi. Mo osi mo ena ankor reynion. Me mo apel a ou, pans bien kan ou al vote dan sa eleksion la. Mazinn bien lanze ki ena dan sa eleksion la. E nou bizin vot dan linite. Pa les nou vot divize. Kan ou vote, toultan mo dir dimoun, dan sa eleksion la, 50 an pase pou nou lindepandans. Kan mo dir dimoun, parfwa zot inpe sirpri. Mo dir zot, pa vot pou enn Vesh, pa vot pou enn Babou di Maraz, pa vot pou enn Ravivet, pa vot pou enn Rajpout, pa vot pou enn Kreol, pa vot pou enn Sinwa, pa vot pou enn mizilman. Vot pou Morisien ki pou defann ou lintere dan sa prosin gouvernman la. Vot Blok. Ou bizin vot Blok touletrwa. Bann travayis, kan zot met zot vot, vot lor Richard Duval avan. Lerla vot de travayis. Parski nou bizin fer sir ki nou dan prosin gouvernman, dan linite, ansam avek zot. Toultan mo dir dimoun, 51 an apre lindepandans, nou finn ler pou nou viv ansam bien, kouma enn nasion morisien. Toultan mo dir, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi boukou. Alo, alo. Alo, alo. Mo sorti Rose-Hill, nou fer enn sega spesial pou mo kamarad Richard Duval, Xavier Duval e Navin Ramgoolam. Mo apel Sam Valayden, le grand cousin.